kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngag. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Day off mo matno Lunes, Patricio Lakay. Unmot ngamin, apay ka daya. Anya nga tano agbanding tayo mat kadagiti ubing. Itugot tayo ni Nanang. Sa dino kumamot ngay, Ag-beach tayo manmet. agbits lagayam, masaduta. Ay nawaw, italaang manan ama kapagbanding tayo. Saan mat ama balin aday talatan agtrab-trabaho ti aramidem. Ikam mat iti oras dagiti putot mo Masadutak nga rod, apay nga ipilit mo aya. Una yun. Nag-outing tayo, awan mapanlugak no ka. Kasano nga rod ang makatrabaho Kasta ti ibagam no siyak ti mangibagang agbanding tayo. Ay. Ngam no ti gayem mo ti kaduam. Apo, kasla saan ka mabanbannog? Busy ka kadipay, Brenda, anak ka. Apay kumananang. Adda ko masalod-sudekan ka. Ibagayo latan no anya day tananang. Anya akulay ti maibagay kanya kanak ka. Daytoy ka di apple grain, wano daytoy lake blow. An-anwan nyo matikas ta akawas nanang? Isuot ko inton ag-beach tayaw. Saan ka di nga agbanding tayo asa nga pamilya? Kumaang saanan matuloy day a plano tayo nanang. Ay nawaw, apay asaan? Saan mat nga rod akayat ni Patricio ti sumurot nanang? Anya? Alangan mat ada tayo laang kadagiti ubing ti agawting. Sa dino ti ayan day ta Patricio. Siyak man ti makisarita ken kuana. Saan ama balain, asan ama tuloy ti outing tayo? Agsarita taman, Patricio. Ha? Apay ka dinanang. Iti anya agapaw, adi mo kaya ti sumurot, iti outing ti pamilya tayo, Sa anak nga rod anay ruwami ti kakastana na... Ay saan ama balin ti kasta ka panunutam? Kanyat kayo ti asawan. Nakasagana akaw. Kayat mo man kan saan, matuloy latta ti outing tayo. Nawatam ka day, Anya. Ipadas mo ti san asumurot kada kami ta. Wan angam... Ayaw anong tiyado pa'y angam. Mapantayo amin ta day off mo mat inton Lunes. Ipadas mo ti san asumurot na. Dakas ka talaga kanya. Umisem ka tag picture tayo man matlakay. Masapul ka di pay? Ay nawaw, syempre tapno ada ti remembrance tayo. Kan tapno ada ipost ko iti Facebook. Magkatulaki ti nga amom. Umisem kakit din. Dahita ti kagurgurak launay kan kabakay. Apay akasta man ti itsuraam. Saan ka naragsak akadwam dagiti putot mo? Para ag picture laang, di mo pa'y kayat. Baka turturugak bakay. Nanang! Ne, di mo ayaban ni nanang Ung tanak mananda dyan ka. No kasta nga rod, umisem ka. Ipakita mo't ang naragsak ka. Dagiti apaw. Nakaturog dan nanang. Nabannog daan nagayayam. Kautsi ka. Apay anak kami suot ka dita. Kasano mo ngamin? Awampay mayat a picture ni Patricio. Anya, Kita amti lang nga nakadagiti picture tayo. nan kita mananakaw. Kitaan nyo saan makaisem? Adamay saan nakaisem, ngamadlaw mo't napilitan laeng. Aywan. Apay akastoy ngay. Nuda tayo pamilya na ti kadwana, saan makaisem nanang? Ngam no sa bali a tao ti kadwana, mayat ti isem na. Naglokon da yung asawam, kaya't nang samatin. Tingiwat yun nanang, di kay manan mangisawang iti pakasairan na, ta ang mga no anak manen. Nakitak dagiti ladawan yung nga impose mo iti Facebook, Mari Brenda. Ag heart react kan ag comment kamot nga rudan Mari Ursula. Nalpasan amara Uray kas jay tilangan nila kay ko. Uray saan makaisem. Nakitak nga rin day Mare.
Dagiti putot na ti kadwa na, ngam kasla saan anaragsa. Ay, kanayon nga rod akas jay mare. Saan siguro an nairwam iti outing, wenno saan laang a photogenic. Ay na mare, noan niya tinakitam iti Facebook ko, kas jay matla ang tilangana, kabayatan ti kaadami ijay. Ay nawaw, apay ngay akas tamare. Masapol siguro ani Gilbert agayim na ati kadwa na nga agawting, santo agisem mare. Anya? Naimbaga bigat mo, pare Patricia. Samrag ka, tagkapita pa'y pare Gilbert. Ay nawaw, saanan pare? Andala na patag na ibagakin ka. Anya dayta? No awan aramidom inton bigat ti malam. Mapan kayo di balay. Itugot mo ni bakit mo. Apay mo't pare. Kasangay ngamin tinubya. At dabasit a pagsasangwan tayo pare. Ay wala, umayak pare. Ngam siyak laang ti umay. Saan ko nga itugot ti pamilya? Itugot mo idaa. Tapno adu tayo ang maurnong pare. Ay na pare, ni Brenda nga pa iti kunam. Sigurado asaan na akayat ti sumurot day jay. Kasaritam ngamin itinasaya at aparay. May mayat mo't laang no siyaklat tan ti mapan. Tapno ma-enjoy ko pare. Nung sumurot ni bakit ko, awan na. Sa anak manen akomportable pare. 4x4 man dita Ursula ading ko. Arak man yung tigatanga, Manong Patricio. Ay nawaw, kasta talaga. Pangipanam iti arak kaya. Inuman mi itayanda pare Gilbert. Kasangay ngamin tinubya na itagad. Isumit lagayam amayat timod mo. Mapan ka man gayaman iti ayan tigayim mo. Ah, No tigayim mo ti kadwam, kat kastaunay ti panagisam mo. awanan ti ado asao. Itad mo kid ti kagatagad nga arak. Mano nga minang ti arak itaya. Siyempre islat tang amanong, awan mo't nagbaliw. Ikanak nga ro ti dua abotay ading ko. Ay nawaw, agasang man ti dua. Di ka matanagan, taado kami mo. Sigurado ang maibos mi dayta. Adda impos tinobya ni Gilbert aladawan da idirabi eh. Kat kas makitak, nakaragragsak ti asawa. Mayat ti isem na kadagito'y aladawan. Apay akas na ti panagkitam kanyak bakit? Arnay ko, apay ngagsipat ka ngay. Dayta ti ganabam, Anyat basol ko kan kaya. kagurgura kalaunay Patricio. Nung mabalin lang ti agsukat iti asawa, insukat kan. Saan ka amawatan bakit? Kita man dayto'y picture yu idirabi eh. Kita, Alay, atay ko! Di naklapigusan na! Makitam, nalawa ti isem mo kadagito'y aladawan. No ti barakadam ti kadwam, maya ti isem mo. Ngamno da kami a pamilyam ti kadwam, kaslag saksakit ka akanayon, tadi ka makaisem. Saan mo't bakit? Di ka nagkalintagan, taado ti ebidensya. Kaya't mo ta ipakita amin ken ka, ah? Nakapigpig sa mananti sa Brenda anak ko. Ay, hagburburak nga ro ti darak iti nakitak nanang. Anyat nakita maya. Kitaan nyo da iti aladawan nanang. Nan. Nilakay mo ti adda iti day taladawan anak ko. Kadwa na ti gayem na nanang. Kitaan nyo ti isem na. Aywan. Nagmayat ti isem na kadagito'y aladawan. Anya ti makunayo nanang. Ha? No da tayo ti kadwan, marigatan nga umisam. Kasla adda rikrik na na. Dayta nga rod, ngamno adda maibagakan ko na, kat agkalintagan pay laeng. Anyan ti kasta. Ay, mangan tayo kit din nanang. Ibusan tayo ti sida. Saan tayo nga ibatyan day Patricio? Marmarwam! May salata sardinas man ading ka. Ni, sardinas manin tigatanga Manong Patricio. Ta saan nakmutin nga ilutuan ni bakit ko? Adda manin siguro inaramid mo asaan ang nagustuhan ni Kumare. Nakita na ti picture mi kada pare Gilbert iti kalman. Kahit mayat ti isam mo. Ha? Kasano alam mo? Nabayagan day taaparikot yo, Manong. No ti pamilyam ti kadwam, marigatan ka nga umisam. Ngam no ti gayim mo, mayat mo. Nakaragragsak ka kadagiti ladawan nyo. Ibagak to nga rod ken pare Gilbert asan kami ngagpicture no kasta ngagkukuyog kami. Tapno awan parikot. Tapno awan riri. Ay nawaw, saan akas ta ti solusyon, Manong? Ti kasayaatan nga aramidam, kat ikam iti oras ken atensyon dagiti putot mo. Kastamutan ti asawam, tapno saan nga agsakit tinakamdakan ka. Anya? Agbalin ka nga ulidan nga ama, Manong.
Saan matkit di adakas no adda barkadam? Ngem ti pamilyam ko mati numero uno nga ayan ti atensyon mo. Tanagpamilya ka nga ruden. Agkalay sa da Gilbert ken tinubya na inton o may alawas bakit? Mapantayo makipangan. Wen latta ah. Nasaya at no agkasardamatan. Apay mo't bakit? Kanya tinasaya ati jay. Wen tapno ada kainagaw mo. Kanyat ko lang bakit? Kainagaw. Adamatan kang ka no naawatan mo no saan ti imbagak. Awan mo't ti Malaysia kada kami ken pare Gilbert ah. No saan mo anaawatan ti kayat ko asawan, lipatam laangan nga ada imbagak. Makauma mati agpalawag kang ka. Kanyat aramidom dito'y balay, paray. Adanyag ko nga arak pare Gilbert. Pasensyakan, paray. Ngam saan ang mabaling agsyat ta ita? I know. Apay nga pare. Wan tagungot ni misis ko, paray. Anya? Ti kano pamilya, ti ipang pangarunak ita. Tanagkasar kamay. Kit adapay gayam lakad ming tunbigat, paray. Na, apay nga ipalubos mo ay pare. Apay nga agpa-under ka adagos nga eh. Naipilit ko ti kayat kaw. Aga pa kami mo't kinibagat ko, paray. May mayat no aramidak ti kayat na. Tanatal na ti biyagmay. Awan riray. Dakkel tinagbaliwam, sipod ng asawa kan pare. Wan tadyak kayat tiriri, paray. Iso pasensya ka na Nasken nga agkontrolak ita. Tapno maliklikan ti apa. Nagawid mo't adagos nila kay mo, anak ka. Sigurado asaan akayat ni Gilbert nga agsyat da nanang. Ngata. Wen ata istrikto met tinaasawa ni Gilbert. Nakita nga inyawid ni Patricio ti arak nga inumenda ko maitigayem na. Oh, di awanan ka doon nila kay mo nga agsyat. Awanan naimbag pa'y ni Gilbert. Apay mo't anaibagam anaimbag ni Gilbert. Wen ata amuna ti araramiden na nanang. Amuna nga ipangpangruna ti pamilya na. Saan akas iti dadduma dita. Manmanon samutin nga agsyat kayo kini Manong Patricio, Manong Gilbert. Wan tasaanan akas iti sigog. Ha? Agdamot tan asawa. Saan akas iday ang mabaling nga aramidak ti kay kayat kaw. Nasaya at mo't kasta ti kapanunutam, Manong. Ay nawaw, siyempre mo't Jak kayat nga pa anak ni misis kaw. Kasta ti ulidan nga asawa, Manong. Ay, isurum man day takin ni Manong Patricio. Ha? Isurum kin ni Manong Patricio. Tapno saan da nga agap apakin ni bakit na. Agap apa da aya? Nabayagan Nay, apay kanuman. Anya ti pagap-apaan da? Win tano da kayo nga aggayim ti agkuy-kuyog. Mayat ti isem ni Manong Patricio. Madlaw anaragsak. Ngem no ti pamilya na ti kadwana. Marigatan nga umisem. Anya? Saan nga inistorya ni Manong Patricio ken kaday taaya? Itala ang anaamwak ti maipapaniti da ita. Ala, bayam. Kasaritak to, tigayim ka. Nagasat launay tinaasawa ni Gilbert, Mare. Ha? Win ata ti pamilya na ti priority na. Ay wen, dakkel tinagbaliwan na idinangasawa mare. Awanin ka doon nila kay mo nga agsyat, Mare. Mayat kit di awanan oras na kin Patricio agayim na. Para makita makariknamot day a Patricio. Ay kat paliiwan, Mare. Sapay la kumaa. Amumot day jay. Kaslawan panunot na no dadduma. Katduan tiputot na. Talaga ka di asaan mo akayat dagsyat pare Gilbert? Saanan, pare? Ay nawa, sino ngayon di ka one-on-one ko no di mo mutin kaya? Ni bakit mo, pare? Dagita anak yaw. Ay nawa, saan mo't ngumin inom iti arak ni misis ko pare? Di Diyos latan ti katanga mapagsasangwan yaw. Anya? Ikamot iti oras kan atensyon ti pamilyam, pare. Nadamag ko. Nadagayam ti diyo pagkingkin na awatan kin ni bakit mau. Italaang anamwak. Ta italaang nga indano ni ading Ursula kanya. Ay ko pare, di... No siyak ti si ka, pare. Agawid ka. Agbanding kayo mo't asang ka pamilya. Nawan ti aramidan.
Iti kas takit saan nagriri ni bakit mo? Agrubat tayo nanang, ayaban nyo dagiti ubeng. Wow, nanakaw. Umayon. Sa dino ti papanan nyo bakit? Ag-picnic kami iji karayan, apay ka day. Ne, apay mo tadi yung pakpakaam mo nga dagayang plano yung akasta. Gapo, taamok adi mo lang kayat ti sumurot. Sino tinang ibagaasaan ko akayat ti sumurot? Wen tanapat patag ti barkadam ngamda kami a pamilyam. Di kan tupay makaisem no kasta ada tayo ti agkakadwa. Kita am dagiti ladawan tayo nga impose ko iti Facebook. Idilaang dayjay bakit? Saanin ita? Agrubat tayo na. Nanang, sumurutak may. No kayat mo ti sumurot ka laang. Ngam no mapilpilitan ka, agbati kalatan. Bakit? Nanang, nakamiris ako. Sumurutak kada kayo. Tada kayo ti pamilya. Ay, nawaw! Di mo isukat ti asawa kan anak mo iti ragragsak iti ruwar. Isudakit di kumati ipang pangrunam. Laglagi pam ati ragsak iti ruwar, agraman ti barkada kat aglabas kan mapukaw da. Ngem ti pamilya kat agtalinaed iti agnanayon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adda man ang delivery rider nga agturong iti ayan darubi. Adda nangisit asupot nga igem na. Anya nga taday jay. Agsipsipot ka man ngaminon, di ta bakit? Ay nawaw, anya ter aramidam dito'y istur ko si Cabelo. Ikanak man dito sa Sardinas. Tibayad mo nga eh. Ilistang pala ang bakal. Awan pa'y ngamin kwartak ita. Bayadam to ah. Malugi ti istur ko no kanayon nga utangam dagiti lako. Wen, di ka madanagan. Tadamot mulak ka natang. No may lakok day jay, di adda kwartak. Makabayad aktukin ka. Anya akulay ti kayat mo. Red one no green. Dahita red latan. Bayadam tanay. Ati dugan ti listaam dito istur ko. Wen ka, di bakit? Daanag mo na ya. Amok tagbayad iti utang ko niya. Bayad akong ti inalak amantika iti Lunes, Mari Jaja. Naimbag man ta na panunot mo ti agbayad mare. Wen tapno pa utangan naktumanen, Mare. Katwan na mare. Ayun gayam, nakitam ka de. Tiyan niya, Mari Jaja. Agsasaruno mo ti order ni Ruby ang may deliver di tabalayda. Ay wan, nakitak day jay, Mare. Mahilig mo't gaya man day ta akaruba iti online shopping. Anya nga tati in order na. Ay nawaw, jak amu Mare. Apay, agraman day ta ba nagkayat mo pa'y amaamuan, Mare? Win taamangan mo't no. Si kakit di mo't, Mari Jaja. Saan amasapol amaamuam no anya ti in order na iti online? Tanya kumanga iti bibiyang mo, Mare. Awan mo't kit de. Kaya't kula amaamuan. Simang tatmat gaya man ti order ko, tatang. In-deliver da itay bigat anak kau. Anya da gitaya? Ulas kan kurtina, tatang. Hindi mo. Tapay agimatang ka pa ilang. Kit adamot ti ulis kin kurtina tayo. Mano atawunan day ta kurtina, tatang. Kurtina tayo pay lang idi high school ak. Sa bagay bit kidi Mayat ngagpaiso numasukatan bay. Kitaan nyo man numayat day ti adesinyo, tatang. Maibagay nga ta iti kulay ti balay tayo.
Mabalinlat ta. Yung maguray ka man, anak ko. Apay ka di tatang? Basta wait lang, tidisin nyo ti kurtina ala ko ni Jaja, karo ba tayo? Apa agimatang ka pa lang iti online. Nalakla ka ngamin iti online tatang. Makatipidak no agurderak iti online. Abagan no da maibaga ni Jaja. Maawatan namot siguro tatang. Amo namot ti kasasaad tayo. Saan tayo akabailan ti gumatang iti nangina? Danda ni maibusan ti bagas tayo, Rubay. Ay nawaw, apay nga italaang nga ibagayo tatang. Dapat may kindi maisaang Manungal daw pay. Makalawas siguro anak ko. Akita aktuman nga ron iti online. Ha? Adala ko na bagas aya. Adda tatang. Adda nakasaritak idi na palabas a bulan. Ngam saan ko nga amo no isulat ta ti presyo. No iti ayan da Jaja nga iti paggatangam nga minay. Aguray pa, takita akno asino tinalakla katilakon na tatang. Naskan nga agtipid tayo. Nang runa ita anangina ti krudo. Tani, nguminamat aminan. Na, aging sasakdo ka man ako nakon. Apay ngamin apakibyangan na kaya belo. Nakitam laeng nga ta nagturong itaenda Ruby. Anya nga tamanin ti inorder na. Dakkel ken madlaw anadagsen ka. Ay nawaw, masapol ang maamuam amin aya. No sa anak nga bidot, bagas dayjay langay. Ipamaisangkid ti atensyon mo iti store mo. Saan ka tatay tagsipsipot ti paglaingam? Kayat ko la maamuan no anya dayjay. Taapay nga agorder da pay laeng iti online. Kat addamet lakok abagas dito eh. Saan mo't amabalin apilitem ida agumatang di ta store mo no di da kayat bakit? Ay basta, agim bistiga itikas na. Kat maamuak ti pudno. Nye, mayat gayam ti bagas nga in-order mo iti online anak ka. Wenmat ngamin tatang. Kasta ti bagas da Mariana. Mayat tanalukneng. Huwag nga raw. Kasla tayo gat-gatangan tayo dito store ni Jaja. Ngam nalakla ka day tatang. Aya, 1,600 ti presyo ni Mari Jaja. Ngam no i-order iti online kat 1,350 laeng. hindi nakatipid tayo iti 250 pesos anak ka. Hindi labeled na pa yan dito balay. Ay wen atatang. Isupay a maigatang iti asin wenno mantika. Gapoy ti kinarigat ti biyag ita. Kit masapol ang maibiro. Wen nga ro tatang. Rumigrigat ti biag tayo. Karkaro manin ita ang imina ti krudo. Pudno launay tatang. Saan moten nga umdas ti 500 atang dad iti may sangal daw. Karkaro na giti adda pamilya na Naku nayo pa'y tatang. Siyak tupay nga awan anak ng asawa na kat pakurangak ti sweldok. Dagitan tulakit din adda anak na papaadalan da. Pasensya kayong tata. Kalkalpas ko laan nagdigos. Okay lang nakaw. Itay kayo kadipay. Itay pa'y. Kunak lagi din nung nakaturo ka. Ay na, pasensya kayo manan. Anya nga minin ti umayo gatangan tata. Tinapaman. May saatado laang. Dualatan nakaw. 120 pesos amin tata. At itibayad ko nakaw. Ayun gayam. Anya di nadagsan nga in-deliver da ije balayo idi napalabas nga aldaw tata. Nadagsan nga in-deliver ta. Wan tata. At damat nakita. Tay sabi, bagas nga order ni Ruby. Bagas gayam dayjay. Paidam dagito at tao. Agraman bagas. I-order da pa yan iti online kat adamet lakok abagas dito istor ko. Dakis ti ugali da di arubi. Anya a klase ti kapanunutan mo nga tatikas jay. Ay nawaw, apay ni Ruby. Imay gimatang ni tatasel mo dito yung istor ko itay. Kat naibaga na anagorder da iti bagas iti online. Kahit, anya ko maitakin ka. Hay, madingarod tiriknak iti naamuak lakay. Anya, Amu damat nga dalakok abagas. Ngam ape anagorder da pay laang iti online. ay na, choice damot na aday ta bakit? Ang mga nunalaklaka ti in-order da iti online. Oho, amu ka. Di dala kaya ti gumatang iti istor ko. Tamabuteng danu bumaknangak. Ha, paidam dagita at tao. Saan aga puta di daging matang iti store mo kat ibagam mutin apaidam da.
Amangan mo't no agtip-tipid dalaang bakal. At to yung tigat-gatangam nga asin, Mari Leonor. Agyaman nak, Mare. Mabit lang ang Mare. Di ka pa'y pumampanawa. Apay ka day, Mare. At da ibagakin ka, Mare. Among ka di, nakasaritak ni Tata Sel mo idi na minsan. Kit na ibaga na kanyak, anagorder da iti bagas iti online. Kat, anya kumaitakin ka, Mare. Siyempre, maditirik nak, Mare. Amumit ni Ruby nga adda istor ko. Adda bagas alako. No apay akay kayat na paylaang matigumatang iti online, ngam tigumatang iti lakok. Amangan mo't no nalaklaka iti online, Mare. Ha, kasta ti kapanunutan dagiti taktao adida kayat nga umasenso ti padada a tao. Imbes a suportaran da ti kaaruba da, saan tapaidam-damit? Saan mo't siguro akasta ti makagapo, Mare? Amum mo't a krisis ita. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. No anya ti adda, isaw ti yan anay tayo. Nagawidan ni Kumarin Leonor. Nagawi din ang itaypay. Nasayat mo't nga rut ano kasta. Apay. Apay ano sa hapon nga istoryaam ti bagas nga in-order ti karuba tayo ti online. Una, tamadi nga rod tirik na. Dahito'y mo't nga tao. Simple abanag pagbali ng mga iso. Jak nga rod maawatan no apay amasapul nga aramiden na tikas jay, kat adamat lakok abagas iti istor ko. Amumat siguro ti kunada nga agtip-tipid bakit? Ha? Naimbag kumaano saan da nga ipakpakita kanya? Saan akas tatag negosyo bakit? Adda nga adda ti kakumpetensyam. Iso asaan ko mga agsakit tinakam mo kadag iti kalugaran tayo no iti sabali ani kusyante ti pagkatangan da. Naimbag abigat mo, Mari Jaja. Anya tigatangam, Ruby. Adala ko mga itlog, Mare. Ay nawaw, di mo makita day taaya. Ayun, pasensya ka na. Manaw tigatangam. May sa dosena ko, ma. Itaman pa'y asaan mo nga in-order iti online ti may sa dosena nga itlog. Anyat kayat mo asawan, Mare? Ha? Ay, awan mat kiti, Mare. Sige, mabit lang ta isupot ko ti itlog agat gatangam. Ma'am, nanya ti istoryahin ni Jaja may papankin ka, anak ka. Anya nga istorya day tatatang. Tay may papan iti panagur-order mo, iti online Apay ka no, tatang? Saan mo kanu akayat nga umasinsaw? Iso apay idam ka. Ay, nawaw. Imbaga na day ta. Isumit istorya dagiti marites akalugaran tayo. Ultimo bagas kanu kat order mo iti online. Gapo, tanalaklaka iti online, tatang. Saan tayo abak nang? Isuanas ka nga agtipid tayo. Day, tata saan da maawatan? Maawata kon. No apay akas jeti pan nakisarita ni Jaja kanyak. Idigim matangak iti itlog iti istor na. Nasakit lakid di tinakam na king ka. Saan aki napaidam ti kasding ar-aramidak, tatang? Agtip-tipidak laeng. No saan na maawatan day ta? Isuti ayan ti parikot, tatang. Agraman pa nag-order ko iti online. Isyo kong kwa na. Wen, Mare, mangituludak to dito istor mo no agapit kami manan. Nay, ad naman yung limabas ang motor. Siguro, parcel manin ni Ruby ti i-deliver na. Iti ayan darubing agpaiso ti pagturungan na, Mare. Makitang ti ugali day ta akaaruba. Ha? Talaga apaidam, sika. Saan mat siguro, Mare? Si kakit di mat? Anya saan kat no iso ti makita kan kwa na? Ay na, Mare, di mo ngamin ikan iti kay papanandag iti makitkitam, tas ikamat laang ti masikuran no kasta ti aramidam. Mala, agpakada akon, Mare. Amangan nuan niya pa iti pagturungan da ito'y asaritaan ta. Ayan ti daspan tayo. Apay ti daspan. An mo manang. Agsagadak man iti paraangan lakay. Ay no. Kasagsagad mo laang itay. Addaman nga rudnat nag-abulbulungan. Amok sipsiputan manin ti karuba tayo. Tata nakita man nagturong itayanda. Irwar mo ki din ti daspan dita. Agawam. Day tangamin manin. Aging sasagad ka man ako na akong. Ay aglisi ka man dita. Nagadulaki din asasawam. Di mo ki di irwar ti daspan. Inya maninday tayo in order mo, anak ka. Mausar dito'y balay, tatang.
I-order mo met amin iti online. When ada supplier ko ang mapagtalkan tatang. Quality dagiti ipawpawit na nga order ko. Kanalaklakapay ngam tila ko da iji sentro. No makita ni Jaja dayta, sigurado nga damanin ibagana. Hay na tatang, panunutan na no anya ti kayat na panunutan. Basta siyak, praktikalak laang. Ning, kita ang manakaw. Naa, agin sasagad man ang tiloko. Agsipsipot laki di daytay. Agraman kalsada kat sagadan na mutan. At dalang imay nag-deliver dito yung balay. Agin sasagad man. Uray sa anda batog kita. Pakisagsagad na mutang. Ayaban nyo kit di ata iraman na asagadan ti batog tayo tatang. Anya ti gagaram ay, gumatang ka, no? Sa anak nga imay tapno gumatang. Ay nawaw, no saan ka agumatang? Anya ngay nga road, anya ti maipaay ko kan ka. Adala kayat ko nga ibagakang ka. Tapno inton sumarunong agistorya ka kadagiti padam amarites kat husto ti may istoryam. Naa, Amok ama ditiriknam, tamahiligak nga gurder iti online. Amok matlaang asarsaritaan nak, ibagbagam apaidamak. ha? Praktikalak laang atao, iso ano ada makitak analaka iti online kat agurderak. Ngam saan mat akanayon, taadala tamat dagiti gundaway agumatangak dito isturmo. Anya launay ti pagsaksakitan tinakam mo kanyak aya. Ay di ka nagpalawag. Agpalawagak atap no malawlawagan ka. Tapno di mo is-istoryaan apaidamak. Saan aki napaidam ti kastoy nga aramidek. Kaya't kulang ti makatipid, takurkurang ti matmat gedak. Nalawlawagan mo't sigurong ti panunot mo anya, bakay? Agtal na ka man, Belo. Apay nga main, agsakit tinakam mo no kayat ti karuba ti agorder iti online. Ay nawaw, nalakalaang kan ka ti mangibagay ti kasna. Ngamin, saan asika ti agnegnegosyo? Di ka man nagkalintigan, bakay? Ay nawaw, ipadas mo ti agistor. Aramidem ti kas iti aramidem. Iti kasta, marik na ti marikrik na ita. Sensitibo ka launay. Ibagbagak laang ti pudnoan niya. No kasta ti kapanunutam, saan mo abagay tag negosyo? Anya di nakitak nga in-deliver da ijay balayaw, Mari Leonor. Ha? Ay kwa? Awan day jay, Mari Jaja. Ay nawaw, kasanoan na ibagam nga awan. Kat adda nga rod nakita. Amangan wag sakit tinakam mo, Maray. Di mo ibaga ang mahilig kamitin nga agurder iti online. Kinapudno na, inpadas kumat, Maray. Nalaklaka nga men, tinakitak iti online. Ha? Agpada kayo iti dayjay arubik. Ay, pangasim Maray, tadinak kumaguraan. Ay, agpada kayo ken Ruby apaidam. Diyo kayat asuportaran ti negosyo dagiti kaskanya. Saan apudno day ta, Maray? Di ka agdanag. Tainton maibos ti pang kusina may. Gumatangaklat ta dito istor mo. Ay saanin? Uray di kan gumatgatang ditoy. May sakamat at traidor. Inaramid ko laang tikas jay, takayat ko ti makatipid, Maray. Pumanaw kan iti sangwana. Mabusurak launay kan ka. Anya ngay, manumatan ti gumatgatang iti store mo. Un nga rod lakay. No apay nga nga apaam ida. Una tagurder damatan iti online. Saan mo't nga amin kat orderan da iti online? Gumatang dalat tamot iti store mo. Basta, maditirik na kadakwada. Ay na bakay, saan nga min ama iparbengap apaam lagi ti karuba tayo a customer mo? Kas kadata, marigrigat mo't laang dagita. Saan ta ida mapabasol no agbirok da iti nalaklaka? Ti panunutom latta kumakat gumatgatang damot iti lakom. Una ngam agur order da iti online. Bakit? Kas negosyante, natibgar ko matipakinakam mo. Di mo apaan dagiti customer mo no nag-order da iti sa bali. Di mo panunutan na paidam da. Panunutom latan akurang ti kwartada. Iso ang nagbirok da iti nalaklaka. Mala, wunin. Aramidam timbaga. Iti kastakit awanan ti pagsaksakitan tinagam mo. Aklo nam anormalan ti kasta no agnignegosyo ka. Ay, nawaw! No saan asika tinagurderan wenugim matangan ti kaarubam, di mo idaap-apaan. Laglagi pam akas negosyante, normal laeng nga adalat tamat kakompetensyam.
Aramidam kit diti rumbang. Iti kasta, sublianda ka dagiti customer mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apay nga may kapaylaang dito'y balay. Imayak, ta singirek ti bayad tinateng nga impadisplek iti pwesto, Mari Lucila. Inton bigatan na. Ala, kasapula kung ti kwarta itamare. Napanak iti pwestom itay, kat awan ka ijay. So, napanunot ko, ti umay dito'y balayong. Kanayon matarong timing ka. Nagturod ka pa nga umay dito'y balay. Kastala ka na yun ti ibagam kanyak. Urayam kumamot amapanak iti pwistok asa kagsingir. Mare, maikatlo day to yan na panagsublik. Itid mo kumamot tin ati kwartak. Di ka makaururay mo. Ala, parigatan naklang nga rodin nga agsingir. Sika pa iti makaungot kanyak. Wan ata narigat ka akasarsarita. No inted mo kumangamin ti kwartak idi. O di nalpas ko man. Sa anak ko mga imay dito'y balayo ita. Ah, kasta ka day. Mabitlaan. Ay, Aday ta, pidutam ti kwarta. ala, apay nga ibarsak mo ti kwarta ngay kanyak. Mabalin mo dayawat mo iti nasayaat, mare. Awanan ti ado asaw. Alam kit di ti kwarta, tapno malpasan ti saritaan. Hindi pa'y napalabas abulan ang nagpadisplay ni Camille tinateng iti pwesto ma. Kat, anya ko maitak ng karumyo. Apay nga itala nga inted mo ti bayad tinateng na. Sapay imbarsak mo ti kwarta. Un ata mabusurak nga rut kang kuana. Imbis nga agsubliak iti pwistok ita, ta isupay ti mapaglakwak. Dadaulan nakit di timud ko. Nauma siguro mo na. Narigat kamot ngamin amasingir. Aguli makatanalpasan Romeo. Nakabayad akon. Bambanugam mo ti pada matao. Imbis nga iwanam ti panagtalagda, tapno adda ka sosyom. Agsardang ka kunaknay. No amom ngamin asaan mo a kwarta, di mo gastusin. Di ka man nagpakalaing dita. Tamok ter aramida. Adupay may tinabati alakom anya anita. Win nga rod lakay. Ay, abo. Makabanaw ti agisursor iti lakaw. Sapay man manumutan ti gumatag. Ken nakapsut mo tayong dagiti tubang kaw. Agkita ka, no adda mabalin a pakidispliyam di tabakot. Sa di no kumamo ngay lakay. Ijay paradaan ngay nga ta. Da, ayun anya. Ipadas mo ti mapan ijay. Adu ba ti pwesto ijay? Kun adu pa'y ti tao. No adda ti mayat a makisusukin ka. Di saya at manay. Sige, mapanak man ngagpaisaw. Bareng maibos tila akom ijay. Taado ti drivers kun pasahero. Nalala, agao ka nga rodan, tamangan talakay. Mapanak ijay paradaan, kalpasan ti panangan ta. Agrubwata ka on lakay. Ibagam kun ka nakamakoy. Ta itulod na kay jay paradaan anita bakay. Saan na magmag na aklatan? Sigurado ka kade? Wain lakay, kabaulak pa'y mukide. Awan ka di ipagatag mau. Awan pa'y bakit? Sige, agrubwatak nga rodain. Mga lakay ti payong. Ay, wain, mutoy man tanalawa, payong kau. Awatan bakit? Magiaman ako unay lakay.
Agan-anad ka bakit? Agawid ka adagos no malpas tilakad mo. Tapno sa anak manen amadanagan keng ka. Anya tala ko yu aya, Nana Anita. Mamerienda, ma'am. Sagmamanungay dayta. Ay, ato'y tilistaan ko, ma'am. Ay, pa-display ko makada kayaw ta saan ko ngaminon akabailan ti agisursaur. Da kayo kaditi nangaramid ka dagita. Ay, uwan, madam. Siyak mismo. Iso makasigurado kayo anadalaws dagiti produkto. Ibati yung arod dita, tainayon ko iti nakadisplay ala ko. Ay, agyaman unay, madam. Ay, nayunanyulatan ati pang presyo yaw. Tapno, adamo ganansya yaw. Wen, amok daytan. Ay, sige. Agsubli at nga rod no maibusan tiin pa display alakaw dito'y pwesto yaw, madam. Kumusta tilakad mo, Anita Bakat? Adda nakasaritak lakay. Sino ba ngay? Ni Lucila. Na imbaglaangan atay manugot nga i-display tilakok iti pwesto na. Adamo laangin kasusyaw ijay paradaan lakay. Manuti bayadam keng kuana ngay? Awan. Ang imbagak anayunan nan ti presyo ti lakok iti kasta adamo ganansya na. Ay kanasayat, ano kasta bakit? Saan ka barigatan amang isurso? Ay, win nga raw lakay. Bareng maibus da ijay tapno adamanen maigatang iti ingredients. Adumatan na i-display a merienda bakit? Impa-display da lang dayta lakay. Ay no, adamanen baro akasosyong? Wen, ngam di ka madanagan. Tasaan aday di akamilti nang ipa-display. Lako ni Nana Anita dagita. Kita ata mga nulukom jay bakit? Naa, apay ngamin nga ununa anak manan. Wana, tamok ti ugalim. Advance kalaunay mo ngamin. Awan dakas nga aramida, ngam kastamatan ti kapanunutam. Di mo aramiden kin Nana Anita, tikas iti inarawid mo kadag iti nagpa-display iti lako da ka. Dakil nga rodon ti ganansyam iti inpa-display da. No awan na saya at nga ibagam, pumanaw ka langan Romeo. Di mo dadaulan ti aldaw ko, kunak manan. Eh, Madam Lucila, nangyagak manen iti i-display. Ay, naimbaglangan tanang yig kayo manan Nana. Naibusan ti lako yo. Ay, nasaya at ano kasta, madam? Iso na laang, tasaan ko pa'y ama itatibayat ti impa-display yo ita. Ay, dawaw. Abay ngay, madam. Adapay ngamin nang usarak iti kwarta. Gimatangak iti gasol kan bagas me. Ay, nay. Abay ngamin aginastos mo. Ti saan mo mo't akwarta, madam? Ti amok akat saan kayo pa'y nga agsingir ita. Kay kaano nga raw ang mabalin ang maala ti bayad ti lakok, madam? Inton Lunes, Nana. Ay, nagbayagan no inton Lunes pailaan. Di kay madanagan, daitad kumulang ti kwartayo. Saan ko atagi kwaan? Ay, itid mo nga ron ti kwartak no Lunes, Kasapulak nga menta na ibusan ti ingredients ko. Wow, Nana. Basta umay kayo laang dito'y pusto. Ay, ala nga ron. Agsubli aktuman na no Lunes, madam. Saan ka kagluto iti merienda nga ipa-display bakit? Saan pa'y lakay? Ay nawaw, apay nga bakit? Sayang mo! Saan pa'y gamit na nakabayad ni Lucila? Anya, apay asaan pa'y? Ay, ginastos na ti kwarta para kumakanyak. Matang kano iti bagas ken kasulda. Ingkatang na iti masapsapol dati kwartam. Uwin lakay, iso masapol nga gurayak man. Ay, madi ate kasta. Ay, kabarang itid na no Lunes, ta isumat tinagsaritaan may. Sayang ti aldaw bakit? Ay, awan mo nga ron maaramidak lakay. Uray kayat ko pa iti agaramid, iti merienda. Awan mo ton ingredients ko. Apay nga ita kayo laang, Nana. Ay, Lunes mo't ita, madam. Insapsapa yung kumatimay Maluman, Nana. Ay, anyat kayat mo asaway.
Awanan koleksyon ko, nana. Nay, sana mabalin ti kasta ang madam. Namidua anang yugak itilakok ditoy. Kunak ano saan kayo nga umayita? Ay, no amuyo asaan yo a kwarta, saan yo kumaagastusan madam. Anya nga ron ti maaramida. Saan mo tadakil unay ti kwartak kada kayo kahit apaya marigatan kayo amang taid. Dakkel ti binayadak ako rin ti itay bigat, tapno amuyo laang, nana. Ay, madam, no maipapan iti dayta abanag, awanan bibiyang ko. Mabambanugak nga agsubli-subli dito'y pwestom. Ngam di mo muten itay ti bayad ti lakok. Narigat ka masinger, madam. Nay, nagapuan nyo, Nana Anita? Iti ayan ni Lucila, nakaw. Apay ijay, Nana? Sigare ko matibayad ti merienda nga inpadisplay iti store na agam narigat mo't amasinger. Naga daw tirasun na. Ay, no kasta, nag-display kayo mat itila ko yung ijay, Nana? Way nakaw. Ay, sos, narigat ang masingir da dya alusila, Nana. Anya? Hay, nag-display akman mo't kat iti nateng alakok idi ijay, Nana, ngam ay na. Ma-stress ka nga agsingir ken kwa na. Na, ay, kasado nga roden dayta. Abangan no saan ko meten amasinger ti kwartakin ko ana. Tulungan kayo, Nana. Ngam, inton sumaro no, saan kayo nga agi-display iti lako yu ijay? Iti ayan latan ni Nana Ines, ti pagi-displayan yu iti lako yu. Hay, narigat ti makisosyo iti dayjay alusila. Ta saan a tao akasarsarita dayjay, Nana? Wag bagaaman ni baka marumyaw. Apay ni Lucila, tata. Bagam, kahit na tibayad ti merienda nga in-display ni bakit ko iti pwesto na. Saan na paya binayadan, tata? Saan nga Rob? Masiksikuran kayo din ni bakit ka. Ay, na yan ni Lucila. Ibagam, tabayaran na. Tapno damo igatang ni bakit ko iti ingredients. Di kayo madanagan, tata. Kasaritak ni bakit ko. Agyaman na klaunay na kaw. Masya nang amingkat kin ni baka kaw ngagsubli-subli iti pwesto ni baka mau. Ibabayin mula unay ti pamilya tayo. Kasangsangpet mula ang ngumkasta kiti ti ibagam kanya. Anya ti inaramid ko anak kaibabay ng ti pamilya tayo aya. Saan ka tao akasarsarita? Anya? Kinasarita nak ni tata Tonyo itay. Kat, anya ti imbaga day di alakay kang ka. Bayadam kanu tila ko ni Nana Anita. Tapno adda igatang na iti ingredients. Ay nawaw. Adda aya imbagak asaan ko abayadan. Panunutan mo ti bannog ni Nana Anita. Mapambannog nga agsubli-subli ti pwestom. Alawon, bayadak no bigat. Pangaasim man bakit di mo tagikwaan ti saan aparaking ka? Kumusta kan, Lucila? Naa, anya pa'y laang ti ar-aramidom dito'y pwistok si Kakamel. Nakabayadak mo kang ka. Imaya, ta singirik ti utang mo kan ni Nana Anita. Nagipulong day di abakat kang ka. Aging kagaya may takot. Saan ka nagbalbaliw? No imay ka dito, itap no agi skandalo. Pangaasim, ta pumanaw kan. Kayat mon samot ti maipabarangay. Iti anya aga pumot nga ipabarangay nak. Nagaduwat at tao ti binikti, ma'am. No anya ti tulagan, agtungpal ka kumamot Saan na may parbeng aluk-lukon ti pada matao? Awan ti atrasok kang ka, iso amabalin ka de. Di ka makibiyang. Amom, no saan mo pa'y nga ito ti kwarta ni Nana Anita, ijay barangay tayon tong agsasarita. Marwam ka. Ay, no saan mo pa'y nga ito ti kwarta, ipabarangay kan. Aday ta, kumplito day ta nana. Nana, apay nga ibarsag mo nga iti kwarta. Pidutin nyo, ta pumanaw kayo ni iti sangwanak. Na, talagaan natangsit ka babae. Tag sa upay lang ngamin. Saan asyak ti tangtang sitam? Tano maumaak ipabarangay ka. Ado kami gayam ang nabiktima. Apay nga ipabarangay nak, kat na itad kung arudin ti kwartayo. No di mo kaya ti maipabarangay, aramidam ti maiparbang.
Di ka kumabot ag balain at angsay. Nananita, nasapa kayo mo't ngayon may dito'y balay? Uy na, tadya kayat nga agururay ka kanyak. Day talaang tinluto yung merienda, nana? Isulaang may ti umanayan ti budget. Sana bale, nalakamot kit di akasarsarita ti pag-displayan nyo, nana. Uray sana dakkel ti punan nyo, ket saan kayo amarigatan. Time ti panagbayad na. Ay na, agyaman nak unay kin kakamail. Agyaman nak ta tinulungan nak. Ay, hawan anyaman na, nana. Agpapada tayo ngagkasapulan ni ti kwarta. Agpapada tayo met amang mga nana. Iso ano adda agkasapulan iti tunggal maysa, agtitinulong tayo. Nagka po kayo mat itenda Nana Ines, Nana Anita. Wait, napan ko sininger ti bayad ti merienda ngayon pa-display. Inted na kanimot lang, Nana. Ay, wine. Nalaka akasarsarita day dyan nga Ines. Nasaya at mat no kasta, Nana. Saan kayo ngagparigot? Ay, wala ka. Narigat ti makisosyo kan bakit mo. Agin tuturod mat lang day dyan utad duma, Nana. Win nga road. No, kasano ti kinasaya at mo. Isumot ti kinatangsit ni bakit mo. Diyak man mo ita asawak, Nana. Lukwarta ti saritaan, ket talaga kasta ti ugali na. Saan na maasyan iti pada na a tao. Kanahin ko matabagbagan. Ngam natangkan ti ulo na, Nana. Adanto mo siguro pag nakman na, nakong. Saan lang nga ita? Anya ngay, awanen ti mayat amakidispleken ka. Ay nawaw, adanto ah. Kasano ko ma? Ket agdi na magmetten dito lugar tayo taramid mo. Day jemanen abakit Anita tinangi marites kanyak. Saan laeng met aninana Anita ti biniktimamgat? Aduda. Kut anya ko ma. Saan ka mabutan? Anya ko matipagbut ngak ngay. Amok nga gintuturid ka laeng. Ngam iti kinapudno na. Mabuteng ka ama ipabarangay. Nakadamagamot iti kasta. Madlaw man. Ay na bakit? Saan anasaya at nga dagunggun dawaya matao? Nang runakit adda ka iti kastalin niya di negosyo. Ay, agsardeng kan. Itabay laeng, agbalbaliw kan. Di mo urayan ang makatumpong ka iti naturtured ngam iti sika. Taamangan no iti barangay hulto ti pagturungam. Amangan no saan mo pa yan ama irinyo ti business permit mo. Alawunan, si kamanan ti husto. Siyak manan ti kamalay. Bakay, kanayon mo a panunutay. Analaglagan ken naragragsak ti biyag no awan ti luklukwam a padam a tao. Nawatam? Ay, nawaw! Di mo gundawayan dagiti tattao ang nagtalakkan ka. Kasmay sa negosyante, obligasyon mo met ti agbayad kadagiti customer mo. Tungpalam titulagan yo. Bayadam ida iti husto. Tapno saan ang madadaal ti panagtalakdaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.